Disgraziada 'e Marisa, est a cant'e ora de aberrer s'ambulatoriu e non si bidi. E deo ca depo andai fini a fai una visita a domiciliu. Bongiorno su dottor. Bongiorno narrari 'e tronu, ma tui isveglia in domu tua non ndi tenis? Duncas, circa de allichidiri totu s'ambulatoriu. Apena as finiu, lassa fine totu abertu ca tanti so torrendu ca so andendu a fai una visita a domiciliu. E apena as finiu, parti subitu a domu, ca ddu est pobidda mia aspettendutia, ca non ses pagada po nudda no. E m'arrecumandu, non tocchis su telefunu! Insaccau! Beni mi nde paga chi mi 'onat sa trinbintimila francus, balla! Ah ah! Ma giai in prus anca mi arregalat pastiglias, sciropus, suppostas, scadias. Sa cida passada fui totu bronchitada e apu nau, Mi pigu una cullera 'e sciroppu. Ma in s'ora d'essiri fatu, a totu merì in gabinettu, ancu su sugaseghettu nde ddi seghint. Ah! Balla! S'ora 'ona ca m'ant circau po fai sa babysitter. Balla! Giai de sa primu dì chi so arribada cussa sennora m'at nau, Marisa, se ti resta tempo riordina la cucina. Marisa, se ti resta tempo lava per terra. Marisa, se ti resta tempo stira. Mi siat ita babysitter, sarà che peri mali pagada, a punta mala pigada e non passada. Bolit arrespundiri. Eh, ma ita chi calencuna po fai parti o calencunu chi s'intendit mali? Ah, deu non bollu a nemus in sa cuscientzia, deu spundu su propriu. Pronto? Pronto? C'è il dottore? Nonsi, il dottore non c'esti. Mi scusi, ma lei chi è? Io sono la Serà. Sono la dottoressa. Ah, bene, allora posso dire a lei? Sì, signora. Il mio bimbo di 18 mesi non ha dormito niente, aveva mal di pancia e anche una qualche colichetta. Poi il nasino tutto chiuso. Cosa posso fare? Oi, amu mia, un'altra sportia. Ascolti, ascolti a me. Per il mal di panza, lei le faccia delle frigazioni con l'olio callenti, caldo, mi. E poi, se non le passa, le faccia anche delle frigazioni nel petto con del Vicks Vapu. Capito. Così magari dormirà un po' meglio oggi, perché sa, è molto irrequieto. Ma posso fare altro? Ascolti, ascolti a me. Se non si dorme, lei le metta nel biberon, nel latte, mi, un cucchiaio di miele e uno, boh, facciamo anche due cucchiai di marsala, lì. Marsala? E se non c'è marsala va bene anche vermut o abbardenti, lì. Ma è sicura di quello che mi sta dicendo? Sì, signora. Ma lei come si chiama? Dottoressa Piras. Ah, non l'ho mai sentita, ma è nuova quindi? Sì, nuova fiammanti. Ma, dottor Melis Pudassa, quando rientra? Domani. Ah, va bene, grazie. Ma narami tui chi depint disturbai su dottori, ma una tontesa aici non parit beru, eh. Chi si ndi movat cussu dottori. Tanti si no est sempri aici. Giai m'apu incamminau peri su prangiu e già mi nd'apu andai a lestru. Oi oi, po sa caridadi. E bongiorno a totus. Ah, bongiorno. Mancu mali ca est erribau a lestru oi, là. Oi oi. Salude a totus. Saludi. Giai innoi seis? Su dottori erribau est? Est erribau immoi pagora. Non s'intendit nemus? At essi cunfessendu. Eh, e ita ti parit ca seus in cresia? At essi fendu is arresetas aici funt prontas candu erribaus nosu. E comenti fait a sciri su chi teneus? Ih, tanti, in s'ierru funt dolus e reumatismus e funt sciropus, supostas e calamari. E in s'istadi funt scarfingius e dolus e funt supostas e sciropus e calamari e de inguni non bessit. Duncas si ci diga bixinaus. No no, abarru stentargia ca tengiu pressi. Est meglius chi ti secias ca totus teneus pressi. Ma deu tengiu urgenzia 'ollu imbucai a innanti. E fustei prima tandu? Ma casta unu pagu. Ih, totus tenint pressi. Oi oi. Buongiorno. Ma totus depeis imbucai. No, seus innoi po giogai alle belle statuine. Eh, limba longa tui. Casta ca cussa no dda curat su dotore, est a nde dda segai là. E non mi facas allegai. Allega, allega. Casta ca su dottori non sanat mancu sa tontesa chi portas in carigas. Ah, casta ca deu non tengiu nudda de mi curai, ca giovonedda fui studiendi a dottori e mi curu a sa sola, ma tengiu urgèntzia de allegai cun su dottori de cosas precisas chi a tui non ti riguardant. Già m'arregodu ca fui studiendi a su dottori, prus de unu mi parit. De cantu. Eh, nara, ita ses murighendu, casta ca mi mancant solu duas esamis, là. E poi apu depiu scavulai là. Ca s'acabau is dotoris. Ma nara, cantu ti serbit po ti nci imbarcai 'eni 'eni, ah? Ma castia, moi deu imbucu a innanti ca tengiu pressi. Tui imbucas candu est su turnu tuu ca non ses mancu sa pudda bianca nono? Eh, toca, toca, gosi lassu stai. Già apu a torrai in atra origedda, adiosu, adiosu. Bai, bai, chi non bolis biri fumu 'e marraconi, mi. A sa furca. Gesù! E non mi so scarescia de ndi studai su gas, già dd'apu fata s'ancada oi, oi oi, feti cussu mi mancada, Gesù Cristu miu, po sa caridadi. Tandu oi s'orrostu, pubiddu tuu già at essi pagu pregiau. Po sa caridadi, cessu cessu. Toca, bai studandeddu su gasu ca non bolis afumiai totu su ginau, là, ca moi imbucu 'eu. Ca no, ca no, tanti già imbucu 'eu, moi già mi nd'andu a lestru, oi oi. Un'atra castigada, oi oi, po sa caridadi. Saludi a totus. E ita ses orruta? Oi oi, faimi sèciri. Seci, seci. Oi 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 oi. E ita 'olis, soi orruta ca su pesu est castiendumì. Ei, toca toca ca eriseu a merici e non nci soi apicada a pissu de de sa scala, nci soi apicada po mi puliri cussu lampadariu là, e no m'at illugerrau una lampadina. E nci soi orruta a terra 'e sa scala. Sa lampadina o s'ampudda t'at allugerrau, nara. Po cussu su lampadariu un'eddu prima 'e prangiu, ca dopu costumas essiri unu pagu allugerrada. Toca Nara tui, ma po chini m'asi pigau, ah? Non mi facas chistionai, là, ca eriseu mi nci ant liau peri a su spidali, là, e m'ant nau, e immoi depis abarrai unu mesi a riposu, depis abarrai. Po si ca non ses abituada a ti pasai, ca tanti ca già ses sempri a piccu manus puru. Oi oi. Oi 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 su pei, fai su pasesi, tocca pesadindi de mesu spezi, giai ma ddi chirdi acconciai tui, accidenti. Cecidi che mellus Ma ddu 'oleis acabai totu custu burdellu? Mi ca no non seus in prassa 'e su mercau, eh! E amarolla su dotò, ca custa non castiat mancai cantu ponit is peis, castiat. Buongiorno. Buongiorno. C'è il medico? No, il medico non c'è, qui c'è tutti su dottori. Incominciamo bene anche oggi. Va bene. Andiamo bene. Già non at a tenni intentzioni imbucai prima 'e mei, castia ca tocat a mei immoi. Signora, lo sai che i rappresentanti stanno lavorando e ogni due clienti devono entrare loro. Sia gentile, conti con me. Uno, Due, unu e due tocca a me. Eh, vediamo. Castidi, non cumencit a treulare il logo. In bidda mia si contat aici, prima imbucu eu, poi via e poi intra lei, se la matematica non è un'opinione. Ah, ah, custa ia mi ses pragia là, ma da peccau. Eh. Buongiorno Roberto, prego. Dottore, buongiorno, Venga, venga avanti. grazie. Deu puru fui aspetendudeddu, comenti t'aspettat su dolori 'e origa. Po sa caridadi, non parit beru castiai, prus pressi tenis peus est, oi oi. Tanti ca non tengiu cosa 'e fai, depu andai a butega, depu passai a biri a mamma e scummitu ca oi chi sighit aici mi perdu peri sa puntada de Beautiful. Ah, tantu est sempri sa propriu cosa, custa trassera de Brooke sta pivellendu cun su 'enneru. Ah, immoi si mutit trassera, in bidda mia si mutiat, e già seus cumprèndias ita si mutiat. Certu ca po mori de cussu badaloncu 'e Ricci ca dd'acuntentant de dogna cosa. Eh, ma mi parit ca custa 'ia s'est fendu sbagliu, non si dda intendit cun su 'enneru, ma cun Tornu, su fradi 'e Ricci. Ah, Ricciedda si funt lassaus, ma non t'arregordas ca si funt lassaus poita ca cussa teniat una trassa cun su sorgu, cumenti si lamat? Cun Erricheddu. Eh, citti, citti in u teatru totu e parit chi Bruccu siat un'atra 'ia pringia e non si scit mancu chi est su babbu. A propositu de genti pringia, scipideis po sa figlia de Vittoria Paulosa? E chini? Sa figlia de Vittoria est pringia? Si signora. Cioè non m'at a dispragiri no, sa mamma ca tenit sempri cosa 'e nai po totus. Cessu, cessu. Deo dd'apu intendiu de genti segura, eh, ma anima mia libera, deo non s'apu nau nudda, eh, po sa caridadi, nci mancat feti cussu. La la la, alleghendi su molenti, ci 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 ci. Salure a totus. Salute. Beni, beni, Gianni. Secci innoi, secci. Tanti s'imbucaus luego. La ca s'intendit mali sa piciocca. E citti. E non mi ndi benia de Casteddu, comente est studiende a maistra. Ah, eh, ge ddu Ma scieus. non s'intendit tantu beni, scura. Castiadda, groga comente sa gel. Sempre a vomitus, torrende a s'ossu, mischinedda, ma spereus chi non siat cussu lampa 'e gastrite, e chi su dotori ddi possat donai calicuna vitamina. Tocca, non ti preoccupis ca at essi calincuna maladia de stagioni. Eh, certu. Castia, de stagione de seguru e abarra biri ca intre una pariga 'e mesis ddi passat totu e si peri ingrassat. Eh, si, si. Ma chi est sempri conca a su libru, deu non nd'isciu comenti fai. Giai si ddu nau. Bai, fìgia mia, bessirinci a pigai unu pagu 'e aria. Nudda, nudda. E si feti su dominigu a mengianu candu a cresia, a parte merici cun is cumpangias de scola, non cumprendu comenti fai. Per nai a sa cida a parte merici, giai bastat su prus. Arrivederci Roberto, alla prossima. Arrivederci dottore. Alle gentili signore buona giornata. A casinu, A casinu. Gabriellina, stai male? Daus, fìgia. Venite, venite Vorrei dentro. a me, vorrei. Ita narais, custa ia nci rieus, candu 'enit a sciri ca sa passillada chi fiat in Casteddu dda fiat cun su fillu de Angelineddu Crabas, balla ca custa ia tenit sa gastrite, aberu. Ant essi mala a nci calai is vitaminas po gomai Vittoria. Eh, casta, deu pensu chi est mellus chi si pongiat a ricamai, poni in menti. Ha visto, signora? Saludi dottor. Ah, saludi. Aspettende a tui fui. Duncas, casta chi ci dda fais a mi ndi tirai custa umididadi de innoi in s'ambulatoriu. E poi controlla, depit tenni fine unu grifoni chi est istiddiendu. Asselia totu e comente as finiu sa crai mi dda lassas asuta 'e su tapetu. As cumprendiu? Asuta 'e su tapetu. Anda beni. A si biri. Abarra seguru dottò, ca deu fatzu cumenti narat issu. Tando, andaus a biri oi custa umididadi. Ah, eccu, no, ma est pagu cosa. Ma deu facu a bellu. Aici a su dottori ddi scrafu mesu giorronada, ca già ndi tenit de dinari. Narami contu. Chi non lavora non fa l'amore, questo mi ha detto ieri il dottore. Ciao! Tutto contento oggi! E tu, e chi sto cara sesi? Francamente mica l'hai gutta, ma de cali furca ses arribada? Venire da paese molto lontano. E te aspetta, in cammino. No, io ora essere qui, abitare in questo paese bellissimo. Mm. Cassa che os dottori, mo è serrato. Torna a casa mangiando, no? No, no, dottore, no, io essere qui perché mio fluido portare da te. Tu avere bisogno di... Ma ca deu non tegnu bisognu de nudda. Piga sa carrossa, su fluidu e pesadindi in mesu a is pescas de reballai, locca. Bah. Dai, fare bravo, io aiutare te e tu aiutare me. Deu non tengiu bisongiu de nudda e poi a bravu dd'ant impicau. E poi non portu dinari e chi non treballu non mi pagant. Io essere senza dinai. Tu avere tanti soldi, casa bella, ma essere solo come cane. E come ti fais a sciri ca so solu? Io essere indovina, sentire dal fluido, fare leggere mano. Ah, oh cacavolo. Io aiutare te a trovare donna. E tandu piaxit. Metti moneta. Io essere povera e avere tanti bambini. Giustu, giustu. Cazza, cazza. Vedere donna bellissima, ma per vedere bene, metti altri soldi. Non comincio, eh? Esagerai, va. E mettere di paperi che vedere meglio. Ah, dici bene sta storia lui, eh? Eh, casa bene, fa bisi. Vedere donna bellissima cercare te. E tanto non assidu ca so no. E mettere di paperi che vedere meglio. Ah, si imparau bene sa chistione lui. Là è totu su chi portu. Casa beni a uesti e commenti si mutili. Lei chiamare Cecilia, essere alta, slanciata, con grandi grandi. Propriu commenti t'olieu. Narami a uesti, candu immoi totu a navigai. Vedi? Ora tu essere uomo felice, ma aspettare domani, venire qua in ambulatorio e trovare Cecilia. Io ora andare, aiutare altra gente. Certu, bai, bai cun Deus, ca giai t'at a recumpensai po su beni chi fais a sa genti. Buone giornate, tu non sapere quanta fortuna incontrare me. Ciao, ciao, non Adiosu, dimenticare mai questa giornata. Oi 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 scius Crasi feus s'affainu giai fut ora Arta, slanciada, cun propriu comenti praxit a mei E mancai est peri bagadia Ndi facu de mafia E ita ca ddu discint is parentis Ddus portu achirraus a pissu parint cancaras Non bint s'ora de s'achirrai a is benis mius E is amigus mius già ant tentu pressa 'e si coiai, ma immoi ddas poderant is corragas. Chi Ah, ricapitoliamo. Ah, finalmenti su logu est totu allichidiu, già d'essi pagu bregiosu su dotori. Eh, ita naras ca de candu apu cambiau look Si ddu prenit s'ogu. S'ant serbia sa pobidda invecis mi 'oliat licentziai ca nca no ddi ca nca no ddi serbia prus. Eh ma su dotori, su dotori dd'at nau ca de mei in s'ambulatoriu non ndi podit prus fai 'e mancu. E tandu però deu dd'apu nau, Oh su dotò, già andat beni, ma tandu issu mi 'onat trintamila francus, mi pagat is marchetas, e e e mi fait rispundiri a su telefonu. Non nc'eis a crei, ma cussu feminargiu m'at nau totu chei. E mancai cun Marisa siat a castiare, ma non a propoddare. Ma no peri ca mi fait infermiera. E ita candu no seus obiai cun Ottavia, giai mi nci stupat cun s'arroba 'e sa genti morta. Pronto? Est s'ambulatoriu de dottor Melis Pudasca? Si, mi dica. Ascurtit, lì, deu ia tenni bisongiu de cussu dottori po is esaurius, lì. Ascurtit, ia bolli sciri chi possu andai cun sa mutua. Ih, tzia mia, castit, issa podit benni cun chini 'olit, cun sa mutua, cun sa vetura, nc'est peri sa corriera scincule. Deu pensu ca issa non at cumprendiu propriu che nudda. 'Olia narri chi possu andai cun sa reseta. Deu lei immoi ddi nau comenti m'intendu, chi bit comenti soi nervosa, a de noti non dromu nudda. Soi fata totu allupadura e parit che bessendumindi su coru a foras. Segundu issa ita possu fai? Deu andai a su scallatoiu. Ascurtit, tzia mia, pongiat menti a mei, pongiat in manus de Deus ca ddi cumbenit de prus. Ma deu mi parit ca issa propriu non at cumprendiu propriu che nudda. Ma issa i trabagliat cun dottor Pudassa? Ma dottoressa esti? No, io sono la colf, la collaboratrice domestica. Eh, posso ora? Ma apu sbagliau ambulatoriu? No, prego. Dei ora fut chi cambiat seracca, custa ndi dd'at portada calincunu circu. Oi oi, oh. Possa caridade, tot'unu cun sa Marisedda 'e prima. E custa fìgia de mama e chini est? Depit essi sa tzeraca noa 'e su dotore. Ma non ti pàrgiu ca deo soi prus bella? Ih, càstia, mancu paragoni, paris fata a pinzellu, paris. Ita est totu custu burdellu? Beni ca oi nci errieus, là ca zietta est circhendu femina, non ti perdas s'ocasioni. Ah, tando est ora 'ona de mi sistemai cun custu bellu omineddu, eh? Castia ca deo non seo un'omineddu, ca seo un'ominu in totu e po totu. Ah, tando feus a lestru s'afari, eh? Ma nosu non si connosceus. Piacere, Attilio! Piacere tutto mio, Aurora. Incominciaus beni. Deo soi Attilio Serriccu. Tengio una bella pensione, propriedades e una bella 'omo. E diciamo pure che sono un giovanotto in tutto e per tutto e mi piace viaggiare. Bivit in unu stampu, non bandat mancu a pei o tirau a funi custu, pagu beni mannu. Iscuru, non depit essi andau mai mancu a sa marina, là. Possa caridadi. S'unica cosa chi ddi piagiat. Sa gervaddera. Oi oi oi. Ah, deu puru non tengio ita mi chesciai. Apu traballau po meda annus in continenti, in fàbrica. Tèngiu cuatru 'omus e una pensioni de reversibilidadi. Ma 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 issa non est ma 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 deu pensau Bagadia! Immoi giai soi torrada signorina, ma ci apu interrau cuatru pobiddus e ognunu m'at lassau una 'omu. Cuatru pobiddus! Abrugiada sias! Lassamindi andai ca a mei tui no mi nci interras! Cosa 'e macus! Ma deu parit ca andu e càstiu. E sintioni. Ah, e custu? Movis. Ogna scarsacani, custu est un'aeroportu. Oh, de custas non ndi praxit mancu una mi ndi praxit. E ite cosa as pèrdiu? No apu pèrdiu pròpiu che nudda, andat beni? Sa caridadi. Osciu, ih, e moi, un'atra. Un'atra, un'atra. Salve, si accomodi, prego. Deve essere Cesare. Lei è Cecilia? No, io sono Silvana. Silvana. E chi è Silvana? Silvana carissima! Prego, la stavo aspettando! Dottore carissimo, come sta? Ma ora vedendo lei, sicuramente sto meglio. Venga, venga avanti. Venga. Eh no, eh, cando est tropu est tropu. Eriseu cussa castigada e oi puru. E su rapresentanti, e sa piciochedda prìngia, e cudd'atru ddoi su dolori 'e molaris e su segretariu, no no, aici s'afrancheus e mali, cras e totu movas mutu a Lanusei a cambiai dotori. Amore! Tesoro! Innoi est capitendu dannu, tocai, tocai sa cessi. Ma tu ses sempre spingendo mia, ses, tranne che riesci Pesadindi a galera ca custa est sa cadira mia. Parti. Custa est sa cadira mia. Custa est sa mia, no dda bis ca sa tua est custa. E tando est custa sa sa mia. Ddoles acabai, bixinas malas, e fai possibili. Ita naras ca sa visita est longa? E depit essi mesurendu de sa pressioni. Torna presto che continuiamo la cura. Si cumbascia sa pressione già s'est artiada immoi, eh? Aiò, avanti un'altra! Aspetta, aspetti pagu pagu, su dottò, ascurtami, buca tui ca tenis a pobiddu tuu scocciu e deu già nci torru un'atra dì ca tanti non è cosa urgenti sa mia.